Atu CCCN nih CDM nan cawlcanghnak ah hin Kawlram hmun zeizah ah dah nan cawlcang le bawmhnak nan pek khawh cangnak hna si? Atu hi hmunruk hmunruk ah bawmhnak kan pek khawh cang hna. Hi Halkha khuapi ah hin a tam bik kan pek hna zeitintiah Halkha khuapi cu Pine a sin a um, Khayang a sin a um, Myone a sin a um, Thana pawng sung a um, university te ka tu ti bantuk learning institutions na tampi um caah khan Halkha hi a tam bik kan bawmh hna. I nihin ni tiang ah dollar thong le thong kan pek cang hna. Thlantlang ah hin dollar thong le kua kan pek cang hna. Kalaymyo hin dollar thong hlei ni kan pek cang hna. Cun Matupi ah dollar thong nga kan kuat cangmi hna a si. Thaizing ah kuat chap ding ah anada dollar thong nga. Cun Mindat zong ah dollar thong nga le thaizing kuat kuat chap ding ah dollar thong nga. Aw cun Victoria i kan unau hna sinah khan dollar thong hra. Aw cun Rangoon ah khan dollar thong riat. Cu vialte cu ni thaizing ah kan kan kuat cangmi a si te kan ti mi si. General Min Aung Hlaing nih khan kum khat chung uknak kan tei la ti tikah khan atu hi CDM hi a voikhatnak a van thawk si tikah atu nai na van chim te khan CDM ca long term plan tiah na timi kha CCCA nih atu CDM caah hin zeitluk tiang dah timhlamhnak nan ngei long term plan ning kha kum khat chung nak hei tlai seh law mah hi hi ka Khrihfabu cawlcangh pek awk hi a si kho lai tiah na ruat maw? Mah cawlcangh ning zong kha kanmah tein strategy kan i suaimi a um i mah cawlcanghnak kong zong ah khan atu thla ah hin meeting kan ṭhu ṭhan lai i mah cawlcanghnak kha atu kan thok cang. Long time timi kha i short time timi cu atu kan kuat cangmi hna dollar ting khat leng a si cang i long time ca zong hi a ra rih lai i long time timi cu hi CDM hi zeitiang a rauh lai ti kan thei lo. I kan thei lo ko zong ah khan hi cawlcanghnak thawng hin vei vei ah zei kan ti lai dah i hrimhnak mu i hrimhnak hna zong kha a um lai i hi mah i hrimhnak ca zong ah khan bawmh an hau lai i cucaah cun long term cu a um hau ko tiah kan ti i hi uknak ṭhalomi hi uknak ṭhalomi a dih dongh taktak hnu tu ah khan zoh ṭhan a si te lai i a caan khi a um lo long term cu. Asia te vawlei cung Laimi Chinmi vialte hin han te atu Kawlram buainak kongkau he pehtlai in i chawnhbiaknak nan ngei hna maw? Zeitin dah hmalak ding nan timhmi atu nai na chimmi kong he pehpar in khan. Hi Chin community pawl hi anmah hruaitu zik pawl he cun bia cu kan i ruah. Asinain Chin community hi kakip ah an um i an dihlak kha kan tong kho dih hna lo. A ngaingai ahcun mah hi hmun khat te ah von i tong in bia i ruah ṭi hna usih timi kha a ṭha bik cemmi a si i hi zong hi zeitin dih hma kan lak te lai i hma kan von lak ko lai ti kha zumhnak ka ngei ko. Atu pakhat te ha ṭha kan duhmi cu khuapi lei deuh kha CDM khan van tuah hna i khuate lei zong kha cawng siasiam ah hei ti bantuk pawl cun khi authawng zi hmui ti bantuk pawl hna zong kha khuabawi pawl hna zong kha CDM tuah ding kha an hnek cio hna. Mah hi kong he pehtlai in khan khuate lei cawng siasiam ah te hna le zalo sin zong ah khan i lung khi i lung awṭawmnak kha um pah lengmang. Mah kha tikah hi khuate lei a hlei in Kawlram i khuate lei mi hna sin caah khan CDM tuah ding in biaceih chim na duhmi. Hi mah zong hi Ni thaizing ah Global CDM Support Team timi kha kan ser i hi US, Canada, Europe, Australia, New Zealand hna kan i tel i hi mah nih i kan ruahnak ahcun Kawlram ah CDM hotu pawl ah hin monitor pakhat kan thim lai. Mah monitor nih cun atu na chimmi sub monitor tete kha myone tete ah khan van thim ṭhan sehlaw cu myone nih cun an chung i a ummi khuafate zong kha van zoh chih sehlaw hi bantuk i CDM movement i aa telmi hna hi bawmh a herh timi cu kha hna tiang kha bawmh ding cu tlangtlaknak cu kan nei ko. Atu ah a van leng ngaimi cu a bupi khan rianṭuannak kha van um bantuk khan pengtlang hei ti bantuk a khua bantuk in khan CDM cawlcanghnak caah khan phaisa khawnnak ti bantuk pawl zong kha a um kha kan theih. Hi kong he pehtlai in nangmah na hmuh ning? Hi kha kha a ngaingai cun mah vialte kha hmun khat te ah khawmh siseh law mah hmun khat te i khawmhmi kha Laitlang lei siseh, Kawlram lei siseh, hi bantuk i central body nih khan mah kha central body he khan i pehtlai in tawlrel siseh law a ṭha bik hnga tiah ka ruah. Culo ahcun a hmumi khua kha a tampi a hmumi an um lai, a tlawmte a hmumi an um lai, a hmu lomi zong an um lai i khakha a ṭha lo tiin kan ruah. Atu i Global CDM support team nih kan kan i zuammi cu kha bantuk um lonak ding ca khan kan i zuammi cu si. Ka lawmnak tampi kan ngei. Ka se ka lawm ve maw?